see on komöödia, et ta on sellise lahtise mänguga. Et mängustiil on selline vaba ja groteskne. Me proovisime ka seda Navarasat, mis on India mängustiil. Katakaali teatri mängustiil. Navarasa tähendab 9 meeleolu, siis kus igale meeleolule vastab teatud ilme ja käe liigutus ja silmade liigutus. Me ei hakanud seda küll kopeerima üks-üheselt, seda Navarasat, aga me võtsime vähemalt ta inspiratsiooniks endale, et nagu välise kaudu jõuda sisse või et mitte ei lähtu sellisest Stanislavskilikust, sellisest emotsionaalsest mälust, vaid võtta just nagu hääl, ilme juba ette ja siis sellise välise füüsise kaudu nagu proovida seda tegelast kuju avada. 40 aastat olen ma siin teeninud! Nüüd oled ju vallandatud! Jumal tänatud! Vähemasti sinu näd enam ei näe! Minule mõjus see väga hästi. Lihtsalt seda, et mulle tundub, et seal valitses, noh, kasutame sellist traditsioonilist sõnavara, seal valitses vormi ja sisu kooskõla. Või õieti see kooskõla tekkis nagu läbi vormi ja sisu vastanduse. Et sisu on ju väga südamlik, sisu on mõnevõrra melanhoolne, võib-olla mõne inimese jaoks võib-olla isegi vähegi sentimentaalne, aga ta on nagu väga ikkagi südamlik. Siis sellele vastandus nagu vormi selline väga tihe irooni, eks või näiteks kõikide rollide lavastamine sellises groteskis. Noh, loomulikult võib ette heita, et kui Tiina Tauraita nagu kogu läbi selle lavastuse oma rolli lahendab sellise nagu irevil näoga või Taavi Eelma oma rolli sedasi, noh, üles puhutud sellise naiseliku mehelikkusega, siis minu meelest selline on täiesti metoodiline. Et mulle tundub, et sedasi saavutas sarnet iroonia ja südamlikkuse tasakaalu. See vormiline iroonia, selline irooniline suhe kõikidesse sellistesse visuaalsetesse vahenditesse, et siis tasakaalustas tegelikult seda ääretult südamlikku sõnumit. Ja otseselt ei saa seal tekstist nagu lavastus või lavalist tegevust nagu tuletada, et see tuleb sinna juurde mõelda, lähtuda just kujunditest ja me lasime suhteliselt oma intuitsioonil nagu vabaks, et proovides tegime päris palju erinevaid variante nagu nii mängustiili kui ka liikumise kui üldse nagu suhete pinnal. Nii et ta eeldab mingisugust sellist fantaasiat. Ja. Seal on juba see väga ilus üle poees ja lillede keel, aga samas on seal ka väga sellist teravad ütlemisi nalju ja isegi kohati labasus, nagu nad nimetavad külarahva keelt, mida kasutab just Tauraita eelkõige. Minu meelest on alati nii, et tekstil on tekstitasand ja tähenduse tasand. Ajuti juhtub, et näiteks kui Eesti teatris käsitletakse või lavastatakse tõesti klassikat ja tihti peale seda juhtub just mitte isegi draamatekstide, vaid just proosatekstidega, siis kannatab eelkõige tähenduse tasand. Et isegi jäädakse truuks tekstitasandile, aga tähenduse tasand kannatab. Ja minu jaoks on oluline see küsimus ja mulle nagu tundus, et jällegi sarnet suutis olla truu sellele tähenduse tasandile, olles isegi võimeline seda tähenduse tasandit nagu meile lähemale nihutama ajaliselt. Eks, et Lorca ju kirjutas selle üsna tükka aega tagasi ja ütleme kogu selle lillede keele taustaks on ju mingisugune väga konkreetne ajalooline olukord, eks, aga et ta nihutas seda nagu meie ühiskonda lähemale, et ta kõnetaks nagu meid siin ja praegu. Minu arust see on selline peen töö, mis minu jaoks on sarnetil ikkagi õnnestunud, just see, et ei reedeta algse teose tähenduse tasandit. Oi, vaimu! Ja ma lugesin paar Lorca näidendit läbi ja see jäi mulle kõige rohkem meelde. Esiteks, et seal on väga huvitavad karakterid. Enamikus on naistegelased eri vanuses. Naised, need peategelas kolmiku moodustavadki kolm eri vanuses naist. Sinna lisanduvad veel igasugused sõbrannad ja õed ja nii, et laval on väga palju naisi. Ja üsna värvikaid kujusid, nii et mulle tundus, et see on nagu mängitav ja ta on just nagu tegelas kujude koha pealt palju lubav. Mul on alati olnud nõrkus nagu Von Krahli teatri näitlejate vastu. Mulle meeldivad sellised kogukonnapõhised teatrid. Tähendab teatrid, kus sa saad nagu tunda, et siin nagu on mingisugune kogukond, mingi mõttekaaslased ühesõnaga. See annab kohe nagu sellise mingi teise vaimsuse, et noh, ei ole mingi kombinaadi värk, eks, et on
et sinu mõttekaaslased, kes tahavad sulle koos midagi öelda. See annab nagu kohe näitlemisele sellise intellektuaalsema sära juurde isegi, kui tegu on hästi grotesksete rolli lahendustada. Igal pool reklaamides on nimetatud Mari Boginini rolli peaoseks. Aga ometi etendust vaadates mulle tundus, et ta rohkem on nagu nimi osa, et teised rollid tegelikult mängisid teda üle, nagu väga karismaatiline Tiina Tauraite ja tema perenaisega selline sümbioos, mis nad moodustasid tekstid. Et kuidas teile tundub, mis rollid teie jaoks nagu enim ja tähelepanu ja silma jäid? No jah, kõik need rollid olid lahendatud väga groteskselt. Ja tegelikult ma arvan, et ikkagi Boginil oli pearoll sellepärast, et tema monoloog siis etenduse lõpus oli ikkagi väga võimas ja see, et noor näitleja suudab seda nuttes esitada, on ikkagi minu meelest harukordne saavutus, et see intensiivsus ikkagi tegi temast nagu peategelase täiesti. Ma räägime ka Laura Pählepuu lavakujundusest. Seal on ju, no kui me kujutame, et Hispaaniaslik selline küllus, kui Hispaania kodud on kõik sellised luksuslikud, neile meeldib ikkagi näidata, et midagi on olemas, see on endale omane. Ja siis seal on selline kilest kasvuhoone sarnane, kus lilled kasvavad, et meenutab, et kuidas see teile tundus? Kas see sobis lavastusega kokku? No see on jälle see sama vormilise iroonia või vormilise groteski ja siis sisulise südamlikkuse sümbioos. Et ma arvan, et Pählepuu lahendused lihtsalt mängisid sellel kaasa või aitasid sellele kaasa. No kogu see selline juhtmetest roos ja kõik need asjad, eks? Ta oli samas nagu suurejooneline, aga samas sellise väikese nihkega, eks? Et see suurejoonelisus oli kuidagi nagu palavikuline või noh, kuidas pidut nagu haiglane. Et selles mõttes väga hästi tasandas seda. Selle sõnumi südamlikkus oleks ka võib-olla läinud mõnelegi nagu läilaks. Et seal püütigi minu mõelest seda tasakaalu saavutada, kui sa ikkagi tahad rääkida tänapäeval südamlikult, eks? Siis sa pead kuidagi võib-olla pisut kasutama mingisuguseid võõridusefekte, et see südamlikust jõuaks vaatajana läbi mingite vormiliste filtrite. Ja pulmae! Jumal ei, kes küsib, ja pulmae! Olge kusti trukud! Ta peab isiklikult siia tulema ja temaga... Seda küll, et ma sain üsna pea aru, et Lorca, noh, ta on ilus küll, aga mitte ainult. Seal on päris palju nalju, sellised teravaid ütlemisi. Noh, see impuls, mis esimesena lugemisega tuli, et see on tegelikult nagu iga tõlgendusega, et sa teed selle impulsi, mis ise saad. Garcia Lorca tekst on tõesti ka interpretatsioonidele avatud. Aga mulle tundub, et kogu see nii kunstniku töö, eks ju, kostüümid, krim näiteks, rollilahendused, kogu selline visuaalne kahurivärk või visuaalne pillergaal, see tõeline pilgar, mis seal käis, eks, et see oli asetatud just ka nagu sellise maskina, sellise väga tõsise meelekindla, aga nagu rusutud näo ette, eks, ja noh, meie ülesanne oli sellest maskist nagu läbi vaadata. Selline käitumine, midagi oodates, midagi paremat oodates, oma elu ära raiskamine, aja raiskamine, see on selle näidendi põhiteema. Ja noh, loomulikult on üksikul, eriti naisel, noh, nagu sotsiaalne staatus natuke teissugune praegu, kui oli see 35. aastal Hispaanias. Aga noh, põhimõtteliselt naine, kelle nagu funksiooniks on kõige muu kõrval nagu sünnitada ja elu edasi viia, siis ega need funksioonid ei ole tänapäeval kuhugi kadunud, et tekitavad täpselt samasuguseid küsimusi, et mille jaoks sa siis elad või mida sa tahad. Aga ütleme, et mis see põhiidee siis kõlama jäi? Sellepärast, et tundub, et Lorca teksti algne idee on esiteks see vanatüdruku motiiv, et kui sa ise valid selle saatuse, et kuidas ühiskond suhtub ja kuidas see sind mõjutab, ning muidugi siis see ootustardumus. Et kui sa jääd lihtsalt ootama, et elu algaks, aga reaalselt lihtsalt elu libiseb mööda ja sa ei saa nagu arugi. Jah, no sellest on jälle hea kunstiteos ära, et teda saab nagu mitmeti interpreteerida. Et noh, loomulikult seda, kogu seda teksti saab ka vaadata nagu väga feministlikust vaatenurgast. Aga mis mulle nagu ikkagi väga südamesse läks, oli see ülev toon. Ja seal on kaks olulist asja minu meelest selle idee tasandil on see, et ühelt poolt see tuletab meile meelde, et armastus ei ole ainult lust ja lillepidu, eks? Et armastus ei ole ainult valgus, et iga valgusega kaasnevad ka varjud
et sama palju kui armastus on rõõm, on armastus ka kannatus. Ja teine asja on ikkagi see, et kogu selle, mis peategelase Rosita juures on ju olemas väga tugev, selline ikkagi, kuidas ütelda, ülev joon. Tähendab, ühes kohas ju Rosita ütleb, et ma olin truu. Ja siis, kui ta on juba nagu aastakümneid oodama, kui ma peegimest tagasi, ütleb, ma olin truu. Ja siis ma näin truuks oma armastusele. Ja selle tõttu ta ongi nagu vana ja inimene, selle tõttu ta ongi nagu mingi vari või selline olend, kes ise seal ühel hetkel ütleb, et noh, käsitlege mind kui, ma ei mäleta täpselt sõnastust, aga on umbes nagu ära visatud või ära peidetud asja. Et see ongi selline meelelaad, mis justkui nagu nihkub mineviku ja tegelikult see on see sama aspekt, millega minust Sarneti lavastus peaks kõnetama meid siin praegu, sellepärast, et noh, kogu selline lääne-euroopalik kuidas ütelda, meelelaad ju tegelikult lagundab perekonda, lagundab üldse seda truuduse ideed, eks, et sa oled truu ühele inimesele, üks kõik, mida see inimene ka ei tee. Et loomulikult saab vaadata Rosita käitumist läbi sellise Madame Bovariliku aspekti, et ta on selline, ütleme, et ta loob oma peas mingisuguse kujutluse, mis ei haaku absoluutselt reaalsusega, tegelikus on absoluutselt teine, tegelikus on palju karmim ja lohutum ja noh, naeruväärne mingis mõttes. Tegelikult see naeruväärsus teeb nagu tegelase ka naeruväärseks, et selles mõttes see Emma Bovarilik aspekt on täiesti Rositas olemas, aga samas on ta olemas mingisugune tõeline hinge ja vaimu suurus. Ta jääb truuks. Tema ei ole tuulelipp. Eks? Tema jaoks, kui sa kedagi armastad, siis sa jääd seda inimest armastama. Armastust defineeribki truudus või püsigus. Armastus on samamoodi tunne, mis peab asetama inimese ajast välja. Ta peab tegema ta nagu ajast sõltumatuks. Võib-olla, et noh, ainuke võimalus olgi armastusele truu olla, et siis, kui sa oled selle armu pimelduse sees, no kõik me oleme natuke naeruväärsed, kui me oleme armunud. Armastus... Oleme naeruväärsed ka siis, kui me ei ole armunud. Seda võib ka juhtuda, aga siis igal juhul. Et ütleme, et kui sa jääd seda armastust ootama või kui ta tegelikult ei realiseeru, kui elu teda nagu ei kibesta, ei tule abielu, ei tule lapsed, see kõik see igapäevaelu, mis tegelikult selle armastuse lõpuks võib hävitada. Et kas see võib-olla andiski nagu, no, sellise poeesia sellele juurde just tasandile tegelikult? Jah, no ma ütlen, et kogu see tekst on avatud igasugustele interpretatsioonidele. Me võime kuidagi psühhoanalüütiliselt nagu öelda, et, no, et Rosita ei armasta mitte nagu seda konkreetset inimest, seda onupoega, vaid ta armastab oma armastust, eks, või ta armastab seda nagu mingisugust pette või kujutluspilti, ta armastab just ideed. Aga no, ka selles on minust olemas mingisugune ülevus, tähendab ikkagi. Et noh, minu meelest, mis ikkagi toimub praegu, on inimsuhete nagu lagunemine, selles mõttes, et püsivate inimsuhete lagunemine, et vaatan oma nagu eakaasi, siis üsna paljud on juba lahku läinud ja sõnaga, et inimsuhted ei püsi. Et meil õpetatakse teatud sellist, kuidas ütelda, jällegi nagu hästi materialistliku nägemust inimsuhetest, et kasuta inimsuhted, eks? Et inimsuhted on nagu teenused, et sa kasuta teenust ja kui sa tüdined teenusest ära, siis saad uue teenuse järele minna. Aga et see ei ole teenus. Armastus ei ole teenus.